Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Jatana naam se phiro haina hai an katal video angke ching tabu park ko thangai nugui mana na park ko thangai suno gona nai tongdi ching tabu park ko thanane bonai di angke na rono lama ni kilib rokisa phono gui tongma tangka ching tak direct se park ko sok pai berai lai tonglai khanai di awake ching dorn group kaisa na phalai ching 8 jona ka cherai rok bai jona family kaisa kai phailai uta angka ke hanya berai tui berai tui ang korok sana lasi angke hanya video siming ngoi tong hata buni buskang kok sana lasi ba kake nai dior bufur janam te rok khaisi beka habiani bagi ching sami angka ke ani busano ke bini mami bai regra kha bini mami bana tui berai tonguta oh yang ke bini dara oh ke bini masuk dini daily no family ma habia tene ke ma hapsu katini berai tong cinta bu bana tabu oh tak mo karena ni bagai tulang itu no nang tak mo kana mama ha nang tak kana cinta tak mo karena bana ini nai dia ane basa siring ke tong thok sagai kawi tongo asage aram nang jak sukha ba olola so nokhorana nema se nokhona se hangliya asake bono aro karoi bo aram nang jak sukha tangka ke jeng nokhori pai ta ke bini ba bamsa ke se jeng ta bo ke nokhotana ne lamroi tonglai kata sarik khaba angka ke jekono good morning angkang tabo fungni bachai kam khai tongo mama ni ri rok thebi tongo ublum jabo angka hanai ri si thabla angka ke norong na phone goi tongka ta mama ni ri rok aro ke bini nogo mane koloma jora ete bangka kanjang na rok haino go thebi tongo mata bo ke bini frog rok aro bini pen rok shirt rok tongo amke bini ri mama angke cheng bolmura thanglai se lamra laio kha bo current kerini nogo tongthok jakya bike kai bono ma berai ro dipor sarik kolom jak angka ba angke cheng park buskang ni dogana se phai do chang norok wansuk tongkana cheng beranya phaya cheng aro mukhiting rok se paina phai angka cheng phirogoi si tongka angka ke mukhiting rok kisa nailang nane famous chang ke tini ni bagai video asungna video no chajak tongka like comment share khanya ta pok dingke taibo ang dakti